guys! We are here in sheep house ko nun eh. Tanawa guys ang view. Dito ta. Dito kaya siya guys. Look the view. Patasatan guys ha. Hello! Lang. Bata ta sa Tumian. Yep. Kapoy dun mi guys. Tanaw guys, sa kanina tamyo. Woo! Diri sa Valencia. Cheese. Bandirahan. Okay. Bohol.